e Voilà, je vous demande d'applaudir encore bien fort cette magnifique troupe. professeur de musique de ces deux écoles Irina Bidard, et Marina Karchuk. Voilà, un grand merci vous êtes un excellent public alors est-ce que vous voulez encore un numéro Oui J'ai pas bien entendu Oui C'est possible oui. Alors allons-y Voilà, ben bah écoutez, je pense qu'il mérite encore tous vos applaudissements. Alors encore merci à la ville de Golbey de nous avoir accueillis, encore merci à tous les bénévoles qui sont autour de vous, qui nous permettent d'organiser ces, ces spectacles et d'accueillir ces jeunes. Je vais laisser la parole à Madame Collin pour le nom de la municipalité. Bonsoir Messieurs, dames. C'est avec beaucoup d'émotion que je reçois toujours ce concert, si je peux le qualifier d'émouvant, d'extraordinaire, de fantastique. Il nous donne toujours une gaieté infinie, une leçon de vie, une grande leçon de vie. Je pense que vous êtes d'accord avec moi. Je remercie donc la chorale Zapava, les contorsionnistes, les danseurs. Je remercie aussi Daniel, que je connais depuis bientôt dix ans. La première fois que l'on s'est rencontré, on a rentré 700 personnes dans l'église, je ne sais pas s'il si se souvient. Euh, mais c'est toujours avec un grand plaisir. Donc quand Daniel me sollicite ou que moi je prends contact avec lui, je réponds toujours présent, la municipalité euh, me suit. Donc euh, encore merci, bon retour chez vous, euh, je vous souhaite euh, le meilleur. Colbet vous souhaite le meilleur, plein de bonnes choses. Euh, voilà, je pense que je peux rien dire de plus. Et encore merci, merci pour ce bon concert, merci pour euh, ce bon moment Merci. A bientôt, bon retour. Et puis je remercie aussi vos présentations que Daniel mène avec ma deux maîtres et tous ces bénévoles. Je sais ce que c'est d'être bénévole, je sais ce que c'est de chercher des bénévoles. Et donc merci à tous ces gens qui donnent de leur temps. Bonne soirée, rentrez bien, soyez prudents sur dans une route et à bientôt. À la sortie de la salle, vous aurez, avant que vous ayez la possibilité de les applaudir encore une fois, vous aurez des bénévoles avec des boîtes dans lesquelles vous pouvez faire, vous pouvez faire un don. Les spectacles sont d'entrée libre pour nous aider à continuer à financer le transport de matériel humanitaire en Ukraine. Chaque voyage, c'est plus de 1000 euros, carburant, etc. Les, les frais pour amener tout ce matériel. Donc, on a besoin de votre aide. Et donc vous aurez euh, des, des bénévoles à la sortie de la salle et on compte sur votre euh, générosité pour pouvoir venir en aide aux victimes de la guerre et elles sont extrêmement nombreuses. Une dernière salle un d'applaudissements pour euh, nos invités de ce soir. Encore bravo à tous